Minu nimi on Emmanuel Ville, Manu. Ma tulin Eestis 23 aastat tagasi. Belgiast. Minu emakeel on flaami keeles. Dutch. Ja ma töötan peakokani. Ja eesti keelt kasutab minu jaoks väga tähtis asi. Kolleegidega, sõpradega, klientidega. Aga kuidas nüüd õigesti eesti keel õppida? Üks variant on muidugi, kuidas naine. Või lähed koolis. Mina õppisin televiisori kaudu. Vaatsin televiisor ja lugasin subtitles. Vahest juhtub eesti keel natuke segadus ka. Minu eesti keel õppimine oli üks väga tähtis asja. Muidugi üks on mugavus. Minu sõbrad on eesti keeles üle Eestis. Saarimaa, Pärnu, Tartus. See on kõige mugavatab olla muidugi. Kui ma lähen reisima Belgiast, minu kodumaa, seal saate, siis kõik sõbrad, kes ma kohtutan taas, kutsun kõik Eestis, Tallinnas külastada. See on nii ilus maa ja nii ilus eesti keel. Aga mida ainult Eestis, kui ma lähen ükskõik mis maa, ma kõik kutsun Eestis.